الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Веза-сийлахь хила волчу Дала Пайхамаре аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам, Суратул Бакъарат чохь 25-чу аятехь: بسم الله الرحمن الرحيم. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. صدق الله العظيم. Оцу аятехь Пайхамаре аьлла-кх вай Дала, Ӏазза ва Жалла: وبشر الذين آمنوا, хӀай Мухьаммад, ахь дийцахь, ахь кхаъ баккха ийман диллина хила болчу нахе, ша бакъонна хила болчу нахе, шех теш хила болчу нахе кхаъ баккха ахь, وعملوا الصالحات, хаза Ӏамалш йина хила болчу нахе кхаъ баккха ахь, рияах, сумӀатах, кураллех, ассойх шайн Ӏамал цӀанйина хила болчу нахе кхаъ баккха ахь, أن لهم جنات, царна ялсаманийн бошмаш хилар кхаъ баккха ахь, تجري من تحتها الأنهار, оцу ялсаманийн бошмаш, гӀаланаш бухахула татолла хиш лелаш, царна ялсаманийн бошмаш хилар а, ялсаманийн чохь гӀаланаш хиларца кхаъ баккха ахь. كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا, царна оцу ялсаманийн чохь шайна стоьмех рицкъ мел ло. هذا الذي رزقنا من قبل, хӀара бу-кх тхуна хьалха белларг, эр ду-кх цара. وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. ТӀаккха царна оцу ялсаманен чохь рицкъ лур ду-кх, стоьмаш лур бу-кх царна, вовшийн цхьатера а болуш, чам баш-баш болуш, Дала рицкъанаш лур ду-кх ялсаманен чохь. Царна хьурул-Ӏийн мехкарий хир бу-кх, хӀусамнаной бу-кх царна оцу ялсаманен чохь. Иштта хӀусамнаной бу-кх уьш боьхаллех, дуьненна ирчу балхах Дала цӀанбина а болуш, шайх адам, жин хьакхадалаза долуш, ялсаманен чохь хьурул-Ӏийн мехкарий Дала кечбина-кх. هم فيها خالدون, уьш оцу ялсаманен чохь даиман хир болуш бу-кх. Оцу аятехь вайна лууш дерг хӀун ду аьлча, Дала билгалдоккхуш дерг вай пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, кхаъ баккха аьлла-кх элчане Дала, бусалбачу нахе кхаъ баккха, шех теш хила болчу нахе кхаъ баккха, ша бакъонна хила болчу нахана дийца ахь, Ӏамалш цӀенна хаза йина хила болчу нахе а кхаъ баккха ахь. Ялсаманенаш царна хилар, ялсаманен бошмаш царна хилар, оцу ялсаманен чохь гӀаланаш йолуш, оцу ялсаманен чохь бийшамаш йолуш, оцу бийшамашкахь диттанаш долуш, оцу гӀаланаш бухахула татолле хиш лелаш ялсаманенаш хилар. ТӀаккха оцу ялсамани чу бахана хила болуш болуш болу нахана царна рицкъ маса ло, царна оцу стоьмех рицкъ мел даадо, масазза даадо, тӀаккха цара эр ду-кх боху, вай жимма хьалха дуьнен чохь тхуна белла болчух тера ма бу хӀара аьлла. Делахь, оцу ялсаманен чохь долу рицкъанаш царна луш болу стом вовшийн тера а болуш, цунна чам баш-баш болуш, иштта ялсаманен ниӀматаш Дала даар долуш ду ялсаманен чу бахана хила болуш болуш болу нахана. Оцу чохь царна хьурул-Ӏийн мехкарий а хир бу-кх, хӀусамнаной хир бу-кх, и хӀусамнаной Дала массо а боьхаллех, моднех, дуьнен чохь долу ирчу балхах Дала цӀанбина болуш хир бу уьш, уьш оцу ялсаманен чохь даима а хир бу-кх. Даиман хир бу бохург хӀун ду аьлча, ялсамани чу бахана хила болуш болуш болу нах, церан бала а хир бац, гӀайгӀа а хир яц, сингаттам а хир бац, балар хир дац царна, даим оцу ялсаманешкахь ниӀматехь бераш, ялсаманин ниӀматехь хир бу уьш. Пайхамара аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам, عن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, Анаса дийцина, элчано элира аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: لروحة في سبيل الله أو غدوة في سبيل الله خير من الدنيا وما فيها. Ахь Делан дуьхьа хьо аравалар, цкъа хьо Делан дуьхьа ахь къахьийгар, цкъа хьо Делан некъехь аравалар, дуьненал а, дуьнен чохь мел долуш долчу хӀуманал а гӀолехь ду хьуна аьлла. Кхин а оцу хьадисехь элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла-кх: ولو أن امرأة من أهل الجنة اطلعت إلى أهل الأرض لضاءت ما بينهما ولملأته ريحا ولنصيفها على رأسها خير من الدنيا وما فيها. Оцу ялсаманен чуьра зуда кху лаьтта тӀе йоьшуча, оцу стигала а, латта а нур дина къагор ма дара цо, и стигала, латта къагор ма яра цо. Оцу кху лаьтта тӀехь цунна хьажано, цунна хаза хьажо, хӀара латта дузур ма дара, цунна коьрта тӀе туьллуш йолуш йолуш йолу хӀума, дуьненал а, оцу дуьнен чохь мел долуш йолуш йолу хӀуманал а гӀолехь ду-кх, дикох ду-кх аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Ӏан Зайд бин Аркъамах дийцина, Дела реза хуьлийла цунна, أن النبي صلى الله عليه وسلم, элчано элира аьлла: والذي نفس محمد بيده, сайн дегӀ, са карахь долуш волуш волу Делах дуй ма бу ас. إن الرجل من أهل الجنة ليعطى قوة 100 رجل في الأكل والشرب والجماع والشهوة. Шен са а, дегӀ карахь долуш волуш волу Делах дуй ма бу ша, оцу ялсамани чу вахана хир волуш волуш волу къонахчунна Дала 100 стагехь болуш болуш болу ницкъ лур ма бу цунна, кху дуьнен чохь хир волуш волуш волу 100 стаго яарца, маларца, вижарца, гӀаттарца, дегӀан марзонехь 100 стагехь хила болуш болуш болу ницкъ Дала оцу ялсамани чу вахана волуш волуш волу цхьана стагехь бийр ма бу аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта, Ӏан Аби ХӀурайрата разияллаху Ӏанху, Аби ХӀурайратах дийцина, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قال الله, пайхамара элира, Дала элира аьлла: أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. Шеца дика хила болуш болуш болу шен дика лайшна ша кечдина-кх ялсаманен чохь бӀаьргана гина доцург а адаман, цунна лергана хезна доцург а, цунна ойланца, цунна деган дагадеана хила доцуш долуш волуш долу ниӀматаш ша кечдина ву-кх аьлла, Дала боху аьлла, элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам. Веза-сийлахь хила волчу Дала, оцу Дала ша цхьаъ вина, ша бакъ вина, шех теш хила болу, хаза Ӏамалаш йина хила болу, цӀена Ӏамалаш йина хила болчу нахана кечйина хир йолуш йолуш йолу оцу Фирдовсул АӀла, кхин а дӀа ялсамани дайш хуьлуьйтийла вай, Дала декъала а дойла вай. والحمد لله رب العالمين.